Fakta menarik tentang hewan burung srigunting. Burung srigunting, penakluk langit dengan suara merdu. Spesies ini dikenal karena kecantikan dan daya tariknya yang unik. Keindahan bulunya, hitam mengkilap. Srigunting mempesona dengan penampilannya yang menawan dan gaya terbangnya yang elegan. Suara merdunya, melebihi burung lainnya. Srigunting dapat menirukan suara burung lain, bahkan suara manusia. Srigunting juga memiliki insting yang tajam. Mereka pandai mencari makanan dan membuat sarang yang kokoh. Terakhir, burung srigunting adalah simbol keberuntungan. Kehadirannya sering dianggap membawa pesan baik. Jadi, burung srigunting bukan hanya indah, tapi juga penuh misteri dan keajaiban.